Bagalia Municipal Board along Kichopang Lim Aputhak Vigilance and Anti-Corruption Department along Lamhoi Kipidam Ji Pupen Chairman Kichopang Lim Kachidip Jiaphan Kabori. Bamboo Suppliers Cum Growers Association Pen Perangkia Mai Kangni. Online hour sa seba hin pen form ke paplenga lo ke hangarni ke pangdak. Kardong isi abirta ke me penenga Christmas ke kan thega tum khan nang tum akke joy penang tum amen che thapon ji apen ke kan ke haya tum khan nang tum nong e tame longpon ji la pen certificate nang tum longpon ji asnang tum peder de pin pen la aber ke pi WhatsApp number long nang tum nang lo ignon nang le tum ke kana video apen nang tum aron la lo a video la person ar pam si enang ji nang le tum han ar talang le de ji apen nang tum madu tame that open for all kan long ji apen nang tum video ke der night tame haikuni thong ke bang bong nang aprang nang kilo lam ba su chuning ri lo nang tum la dia WhatsApp number long pardon Kardong Pinya Adap Abirta long pen nilisang pi marvelous rong parpi nonarju ikta birta ang ton pen. Moni datum ajada saile claim ji setame claim clear prang ke matha abang akenang sot binong. Son sigedam dang phaikuni ni phai krihiniar ni Bukolia Municipal Board arlo surihini ro krinar ke pen krisir cap SOPD scheme pen drain keselam amuke bang we puthak USUK song pen rada thengno paklang pontang do. Lapen Bukolia Municipal Board arlo along Kichopang Lim Aputhak Vigilance and Anti-Corruption Department along Lamhoi Kipidam Ji Pupen Bukolia Municipal Board Chairman Hemsing Teron Pen Kichopang Lim Kidip Thip Jiaphan Mithang Jungjung Chiparo Kasi Aktam ke claim clay adim along ke claim ponthu Jiaphan sai kedeng Lata mo ke bangwet hektik akam si claim ponthu Lasi BJP asong ke Kichopang Lim Kichokang Hotumaphan dim klong pek pe pusi ki hangketaram pon tangte Bukolia Municipal Board along Kichopang Lim Aputhak rada thengno pangdak khunna phida Karbiang Autonomous Council pen langding puma Lapen Langpher constituency local MEC mate Karbiang Autonomous Council Madhuram Lekheta thangna asai dengde langdun ding puma Lapuson Kichok che Kichopang Lim aphan ke langding ke USUK asong pen komentu neta proidun thekte Lasi Prabjin pen Bukolia Municipal Board along Kichopang Lim Aputhak Karbiang Autonomous Council pen ketar lip padonangji Lapen chairman upon Arpu pen pasunangji pusi USUK asong japo Jintu Hajarika pen ningjepon Ami Bukolia Town Committee underot আজি যোৱা দিন আগত আমি সংবাদ মাধ্যমত যোনটো তেওঁলোকে যোনটো কৰাপচন কৰা যোনটো কথাখিনি আমি উত্থাপন কৰাৰ পিছত আজি আমি লক্ষ্য ক পাইছো 1 নম্বৰ ওয়াৰ্ডত চেয়াৰমেনৰ এৰিয়াত তেওঁ যোনটো ড্ৰেইন নামত বাপক ধৰণৰ কেলেংকাৰী যোনটো হৈছিল কোনো প্ৰজেক্টৰ মতে কাম নকৰি কৰি যোনটো পইচা আত্মহাত কৰিছিল তেওঁলোকে আজি আমি লক্ষ্য ক পাইছো কিছুমান ভাঙা তেওঁলোকে যোনটো প্লেটবিলাক বনাই আনিকৈ তেওঁলোকে তাত হস্তাপন কৰা আমি লক্ষ্য ক পাইছো যেহেতু এই প্ৰজেক্টটো হৈছে 18 to 19 SOPD স্কিমৰ 100% তেওঁলোকে পইচা আত্মহাত কৰা ডকুমেন্টছ আছে তেওঁলোকে গুটে পইচা আত্মহাত কৰিলে তাৰ পিছত আজি আমি তেওঁলোকক সুধিছিলো যে এই প্ৰজেক্টৰ কোনটো প্ৰজেক্টৰ আন্ডাৰত কামটো তেওঁলোকে কৰালে তেওঁলোকে কোনো ইতিয়ালৈকে আমাক এনসাৰ দিব পৰা নাই আৰু কোনো ক'ব পৰা নাই হেহে আমি উত্থাপন কৰিছো অটোমাস কাউন্সিলৰ বিভাগীয় কৰ্তৃপক্ষসকলক আমি ক'ব বিচাৰো অটোমাস কাউন্সিলৰ প্ৰভাৱশালী CM ডাঙৰীয়াক আমি ক'ব বিচাৰো লাংফেৰ MEC ডাঙৰীয়াক আমি ক'ব বিচাৰো যে বকলিয়া মুনিচিপালিটি বোৰ্ডৰ আন্ডাৰত যোনজন চেয়াৰমেন আছে তেওঁ অতি সোনকালে পদত্যাগ কৰাব লাগে তেওঁ দুৰ্নীতিত তেওঁ লুবুডুবু খাই আছে অতি সোনকালে তেওঁ ওপৰত গৃহীত ব্যৱস্থা ল'ব লাগে আৰু তেওঁলোকে যোনটো কাম নকৰকৈ যোনটো আত্মহাত কৰিলে পইচা এটোৰ ওপৰত FIR দিব না এই বিজেপি চৰকাৰখনে আমি তেওঁলোকক সুধিব বিচাৰিছো হেহে আমি ক'ব বিচাৰিছো যে ইমিডিয়েটলি তদন্ত কৰিব লাগে 7টা ওয়াৰ্ডটো ইমিডিয়েটলি তেওঁলোকে কোনো 7টা ওয়াৰ্ডটো কোনো প্ৰজেক্টৰ মতে কাম কৰা নাই Habar ke hatpen harsing rongpi Karbiang long live Kedamdang phai kuni ni phai krihiniar ni arni kangsang por phai ke thomra chitimapor hanjang naso PWDI bia hemalong tong sekot pen Karbiang long Bamboo Suppliers Cum Growers Association tiripia tumpen pherangkia mai kangnipon
Bamboo Suppliers Cum Growers Association amai phu Gobin inti kathar lapen chunbang Sunil Tirang atumpen mai je pahim phu ponsi alang litumpen lam theke pang dak pon ke Karbi Anglong lapen di Mahasau Lahini district ke check mate bamboo agriculture hormupu lakha ponun ilang Athei Karbi Anglong pen di Mahasau Lahini district ke hakko penta check inghin kai phoke kedutang lasila ke forest ahum porti lang Lasi cek kai phoke forest atumsi kachepain pupon bek nangji pusi jong the. Lasi Karbi Anglong along non pen ke cek abeha ke claim atum ke do anta beha jong si choklem ji pulote forest pen trip permit mate TP chalan an nangko kalipute cek angtan ponlong lelo pusi sodak pen pachini. Chalan kang tipte dara jog Karbi Anglong Autonomous Council Forest Department along revenue aveder loputa pangda. Ak local atum benda ile tum supply long bomlo. Laso ko supply long sida mele tum anso se ko sonsi ador ke palong nam thegi ma lata kenang sot lo main point lo asi ador palong nam ji liput ak ilitum isi unity donang ji se la unity donai purel to ilitum isi platform gela main bangke lalo association ekta gothon nang po asi la association ba sikadu ko be hapu develop long no sida me isi la grower team dak nitum amoto mata lalo check e ponbom nangji an sili tum chojor longji ka chojor long sita me to ekta systematic longsi chojor pon pen loli pute ili tum anso seki wangi lang ani tame choklem thek ana korte tum da dak develop pon thegi pusi mata pon Lasi Karbi Anglong Autonomous Council Forest Department along medu panathi pute check abe ha ke claim atum TP chalan ingthan pon vek nang poputa BSc GAMI phu Gobin intiga thar pen pangda Lapen saya hemtame prapjin pen hanjang langso MS terang refuel station adungsi adim pathik pon loputa pachini ponthu Karbi Anglong Autonomous Council along jitu midu pipin pen alang letum mate pu pon bom lo supply pon bom lo asi non ke bangji niphai 12 November 2022 arni pen ke Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen jitu check ka supply atu maphan Karbi Anglong Autonomous Council hin pen ke pathik pon jitu chalan ade TP alang ni tuman than pon vek na po sinil tumhan sonse birta na pilo lapen order ta minil tumhana pilo jitu businessman akorte doan lapen la solong kichu pen kichu kacho claim pen la so business kacho claim pen kereng akorte adon rab do andu man sitame lasi la solam bang nili association hoi ni tum asolam si pasini poneng tung lalo ile tum ka choklem da theklo kachu yor da theklo laso a check koson sili tum ajak ding kloi choklem chodam pon thek ye fan lapen geli tum laso long pen sakuri bakuri ka be tum kachu klem chodam pen ile tum koson sidak unnoti an so sili tum ba develop pon thegi ma lalo lobote ile tum isia kemang bangke donang koklo Buka janpen anantirang Karbi Anglong live Non ke bangji suri hini rain ko ra ke thomaning kana pharman HSLC lapen high madrasa salang baha online avar saipen form ke papleng dun ji aphan seba hin pen ke damtang phai kuni ni phai crazy arni pangdak pontang lo Karbi Anglong live abirta nang kelang dun kaching hondu anarat pini eson kenang sola birta arjuik tha high school living certificate lapen high madrasa salang along ke tok dun ji korti lapen ingtir tama phan seba hin pen ke pachini pon abirta lapuson hello non ke bangji ningkan mate suri hini ra ingkoi ra ke thama pharman ke pado ponje phan kachuning rialo hangpon po bangso kachuning rialo phan online avar sai pen si pa pleng ponang po form ke pa pleng ke pangcheng ponji ajor ni ke hot pon apor lake bangso chiklo phai kuni ni phai crepe hopen mati jonga chiklo ni phai crepe ho an birta kanang sot arjuik tha Metric lapen high madrasa sadlang ke tok dunji aphan kachisiga korti lapen ingjira tuma phan form ke pleng dunji aphan seba hin pen kachuning relo phapon lo apor ke hot pon ateng ke phai kunia chiklo ni phai crepe hopen mati jonga chiklo ni phai crepe ho arnian kachuning relo mate form ke pleng dun igji aphan online avar sai seba don relong ingpu pon iglo form ke pleng dunji aphan ka humri dunang jadem lake www.sebaregistration.in along News Desk Report, Karbi Anglong Live. Tigilangjun Higher Secondary School along Ingdeng Hini Fresher Social Meet Padoponsi, Piningan Ingkan Loke Charlie Dun Mi Students at Mapan, Kedeng Pon.
Kidamdang phai kuni ni phai kre hiniar ni Korkhanthi constituency ke parlo Tekelangjun Higher Secondary School along ingdeng hini fresher social meet ke padopon. Tekelangjun Higher Secondary School a principal Jivan Chandra Bhuyan ke charipon bangso freshers social meet ke padopon along aluhi sarpo aman pen retired DSP Dhoniram Tiso abarim headmaster Diben Chandra Bhuyan Mondal Puluni Revenue Circle Dhoni Tokbi KSA Amaipu Joy Jhas Terang Tekelangjun Youth Committee Amaipu Semsing Inti SMC Amaipu Deep Sing Inti atum pendanglok abarim SMC Amaipu lapen abarim athan bang atum chatongdut Fresher social meet ke padopon along pining ke charli dunia student satuma phan ke deng amai padopon si alang tum ke mesen pen loge charli pamit hek jia phutha kachetong dunalohi atuma hin pen RD do jaralam the thanpon Bangso freshers meet along principal Jivan Chandra Bhuyan kachu phapon ateng Bangso school along abarim headmaster Dhaniram Tisola pen abarim headmaster Diben Chandra Bhuyan kachetong duna phutha kachuro pajirpon Anparta Bangso Higher Secondary School ke van pen ajok tebok terai loge charli students atum ke charli dunlong avarsai ke longa phutha non ke khibom Karbiang Autonomous Council Chairman Raju Disophan kachuro pajirpon Bangso phi loge charli students atuma hin pen kilun ke kan pen ning chaporong ponsi mesen pen Bangso fresher social meet pachunpo Dok muka pen Semsing Inti Karbiang Long Live Dilai KSA Head Branch pen patir pi ponsi ke damtang phai kuni ni phai kri siarni dilai pathua klamlong Inter School Football League pathu ke pangcheng pontanglo pinso terang pen team cap la pen arlo so terang pen team troxy dilai hidipia hawar school pen labangso ke pathu chepate ponlo ke pathu ke cheng siarni pinso terang pen dilai high school la pen Serdihun English High School ang bongsi chepholo dilai high school terang ke thek sera jog goal pli pen Serdihun English High School aphan parem ponlo Hapu arlo so terang atum lake St. John School apen dilai Gov ME School ang bongsi chepholo bonta full time pathu et apita pupu aterang atum goal che thaponun idalo labangso ke pathu ke chenga mai long aluhi sarpo aman pen KLA ni hangdon suri hawara mai amai phu tusheswarte rang pesi pathu ingpupi dunlo chopha aluhi ke chetongdun KSA BRC kongchun bang noben rongpi KLA dilai aro mai phu kanchas dikom dilai aro mai phu lapen chunbang Karsa dilai aro mai phi lapen penangan ke thegiding atum labangso ke patholong chetong dunsi RDP dunlo dilai KSA Head Branch kongchun bang Brojen Hanse pen labangso ke pathu kibi kemang ponke school hijana bong ke chepachini seroi lapen ke pathu anat kangthur ponje phan pusi nang pachini don ingdeng trok so pinso tum lapen ingdeng ke thom so arlo tum football league championship trophy pini pangcheng pon lo la song mong pen hum cap school tu mangke pini ladak nang chepati tun lo hidipi hawar pen chenglok dilai hawar doan ne school ala pen rong plim plam la son school nami tum parjupon lo la pen lang tum chepati tun lo sorlo so tum la pen supin so tum stami pini ladak la so football league along chepati tun lo sorlo so tum bangke team komchet la pen pining bangke pining an kan bangke ingdeng thom belang sorlo so tum team bangke team pho la so si pining nang chepati dun lo lalo nili tum la so ke pathu ke mang la pulo school tum mang bong ban stami alang le tum hija nang bong stami ka chichini ta dopo ang paris stami ke pathu parong ro hin stami li tum ahawar stami ansu ching thur dang ji pajok sin le tum la so school le ke bang aprang pen ki bi pen pining ingdeng trok la pen ar so sorlo tum ingdeng thoman ang thun abi waning bom lo dilai pen Bijoy Rongpi Karbiang Long Live Tangde pini Adap Abirta bangke lapan sikang ton iglo dumi thakme kardom